Lower back pain. Inhale. Buga. Talaga. Bigat na pagising ko. Bigat ng pakiramdam ko. Isa pa. Kapwersa yan. Kakapwersa. Inhale ulit. Buga. Isa pa. Relax. Wala na rin. Taas. Yan. Okay. Ayun. Okay, isa pa. Isa pa. Bagsak. Tingin sa taas. Ayun. Isa pa. Okay. Inhale ka lang. Relax mo na. Huwag mapigilan. Ayun. Exhale. Relax lang. Oh, sige. Sakit pa? Wala na. Ouch. Mas magaan na.